Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia un tiki di e mundo di MMA. Nos ta papia di algun actividad cu nos ta tuma lugar, di Muay Thai tambe y di kickboxing. Nos invitado pa awe ta señor Stefan Werleman, kende ta hinca den e mundo aki, cu kende nos lo conversa riba e actividadnan benidero. Nos ta bay pa un Time Out cortico asina cu nos bin bek, nos ta conversando cu señor Stefan Werleman. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Stefan Werleman. Stefan, kuantu tempu bo tin hinká den deporte aki? Di MMA. MMA, awor mi ta kere tres aña. Tres aña? Serio, ègt train serio. Si. Pero sèp mi tabata bezig ku martial arts di yòn kaba. Ku ki edat bo kuminsá martial arts? Sinku aña mi kuminsá martial arts. Mi promé deporte tabata ninjutsu, dus e overgang tabata basta fásil. Ora mi a bin Aruba, ora mi a bai na Muay Thai ku Alex Ibanez i zo mi a bai na MMA tambe. Great, great. Dikon bo no keda, dikon bo koe MMA i bo keda ku Muay Thai so? Ya, bo tin ku keda evolve komo martial artist, bo ke siña mas, bo ke keda upgrade, dus ya, e ta mas logis pa mi. Tambe ku ninjutsu tambe ta mas compleet, tambe bo ta koe un tiki di tur kos i pa mi MMA tin mesun direkshon tambe. Konta bo, konta bo eksperiencia komo MMA fighter. Ah, ta great, tur dia bo ta siña algo nobo, dus nunca bo ta get bored, semper bo ta siña algo nobo y ya, competities no tin suficiente ainda mi ta haya, pero toch asina mes. Esey ta atrae bo? Bo ta kere falta competencia na Aruba, si mi sa esey? Si, mi ta haya, pa aña bo ta haya dos, tres, Tiki. Hopi bia nan ta organisa hopi cos, pero ya, nan no ta logra cune. Bo tin cu bay bringa afo, pero ya, sponsors, placa, esey falta tambe, support falta, dus nos tin hopi talento na Aruba, hopi, echt hopi, hopi fighters, hopi bon fighters, cu e tiki cu nos tin, nos ta yega hopi leu, hopi fighters ta bay afo y ta logra hopi tambe, mi mes tambe a bay afo y nan a gusta, so e potencial tin. Kico ta bo parti mas fuerte? Ah ya, mi semper ta prueba di ta complete fighter, dus stand up na ground. Aun ku mi ta skucha ku mi ta mas un stand up fighter. Sí. Pero ya, mi ta prueba di ta bon den tur kos. Claro, MMA sigur bo mester bon den tur kos. Sí, completo. Bo yegi box tambe? Sí, mi a yegi box pa Team Bulldozer, Johan Cruz y Chucho Jesus Cruz. Ya, mi a gusta tambe. Great, great. Awor aki ku ken bo ta train? Awor mi ta ku Richard Willems, Team ATU. Recien mi a cuminsa cu nan, pero pa te awor ta, ya, mi a gusta. Bo ta prepara pa pelea di dia bintisinko di oktober? Si, si ta bon, bo yei ta organisa un pelea di Muay Thai pa bintisinko, cu mi a tende ta tur Arubiano ta bay bringa hende di afo, esey ta mas leuk ainda, dus Arubiano ta support Arubiano, dus ban cune. Bo ta bay? Ya, ya. Bo ta bay na, na unda ta un lugar na Santa Cruz? Segun mi cu si. No tin tur informacion erover ainda, mi dje sa cu tin 25 y bo yey ta organisa. Ah, great, great. Enton dia ocho di november tambe ta bay djun? Esey ta esun di Illich, e torneo kickboxing, dus esey ta, mi ta looking mas forward na esey. E torneo ta mas un challenge, cuater fighters pa un fa. Oh, Ja. Oh, bo ta den? Ja, ja, mi nomber ta hinca den. Si? Ja. Ki peso bo ta bringando? Pa si ta bon esun di Illich mi ta bringa 75, esun di Boyer mi ta 70. Bo tin ku baha subi. Ja, ja, esei ta. Kuantu bo ta pisando por aki? Awor 73, dus net. Net mei mei, bo ta fásil, no bai ta difísil, difísil ei. Kiko ta bo rutina diario komo komo atleta di MMA? Ja, promé e tabata chaotisch, pero mi a bai Brazil en nan mi a siña mas kon pa organisá mi trainingnan. Dus mainta mi ta kuminsá ku un korí òf un plyometric konditietraining. Atardi ta mas technisch trainen òf no, strength and conditioning. Na Muscle and Lungs mi ta train esei. Dus nan ta Cross Aruba. Nan ta hinka mi training den otro, bai train strength and conditioning i anochi ta mas technisch gedeelte. Tremendo. Televidente, laga nos bai un time out kortiko así di aki. Nos bin bek, nos ta kombersando mas ku señor Stefan Werleman. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta kombersando ku señor Stefan Werleman, kende dia 25 ta bai tin un pelea, ta bai bringa den Muay Thai, i dia 8 di november ta bai den kickboxing. Bo tin, bo a bringa MMA kaba? Ja, ja. Kuantu pelea bo a bringa? Tres mi tin bou mi nomber, un internashonal i dos kinan na Aruba mes. I kon e rekord ta bai? E prome dos bai bon, e ultimo ki no a bai malu, sierto kosnan a pasa ku no suppose di pasa, pero ya, e ta un deporte. Manera kiko? Ma mi kontrinkante mi por handle e ful e prome round. Na final, ultimo binti sekonde, el a logra di gara mi lomba, mi tabata bezig ta defende, pero ya, el a baha un par di mokete tras di mi kabes, referee ku men sigui. Nos a sigui e pelea i ultimo dies sekonde el a disidi di dal mi ku un elbow tras di kabes, ku ta un illegal move. Referee a lepia nan, ya, m'a bai, m'a bai out, m'a bai knockout un ratu, un par sekonde. I den nan mi tabata asina desorientá, mi no por a defendé mi mes. Dus e kontrinkante koe mi lomba, choke mi out i referee a para pelea. Oh, mala Un suerte. banda, no ya, e ta, e ta, e ta. Ervaring nan? Ya, e ta, no ègt un ervaring, e no ta algu ku bo por bisa mi por siña for dje, e ta algu ku E por no pasa. suppose di pa, no suppose di pasa. Referee, mi ta haya esei falta tambe, e referees. Referee lokal? Si, si. Segun mi ta di karate of di taekwondo. Ku ya, di mes ta bon pa tin un referee ku eksperensia, pero mester tin eksperensia riba e gebit ei si. Si nan e falta ainda. Si algu mester wòrdu mehorá den den e mundu ei, kiko kiko lo mester wòrdu, aki na Aruba, kiko lo mester wòrdu mehorá? Mas support, mas support tòg wèl. Dus kuminsá manda atletanan afó, un trainingskamp chikitu. E ta e ta mesun eksperensia ku e atleta ta haya ta trese bèk, e por yuda otro hende kuné tambe. Ya, hende ke wak bon fights, bon show, bon fight cards. Dus mas bo invister den e fightersnan, manda un trainingskamp of algo, e ta bin bek, e ta bin duna mihó show i e tin mihó resultado pa e evento tambe, si. Abo yegi bai un di camp nei? Si, mi a bai Brazil pa anderhalf maand. Mas mi a bringa december aña pasá. Ta tin hende di Brasil ku a wak mi bringa, nan a gusta, nan ke men mi tin hopi potenshal, hopi talent i nan a pidi mi pa bin tres luna. Ya, mi ta por tres luna, dus ma ieder geval bai un luna i mei. Ah, great, great. Awo despues di bo ultimo pelea bo bai Brasil? No, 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 december aña pasá. December aña pasá bo bai. Ya. Bo siña hopi? Oh, masha hopi mes. Den un luna, wow. Tur dia nan ta train, nan ta, tur ta echt expert. MMA ta Pisa na Brasil. Ya, hopi. Esei ta un di e paisnan ku ta manda na mundu. Segun nan, segun nan bo mis, no, no, nan a bati e gai ku ta kampion ta un brasilero. Silva, segun mi, nan gané. Segun mi ta Jones. No, semper lo tin un ku ta. Si, semper, nan tin kantidat, nan tin kantidat. Semper lo tin un otro ku ta bin gana bo. Si, sigur, Bo tin sigur. bo tempu, so. Bo ta train nèt ku un dje. Nos mihó brigador di MMA. Sí, di mi opinion esun mas mihó. Mas mihó, sí. Bueno, e ta invicto segun mi ta ainda. Ah, nan por bisa ki nan kier ku easy fights of whatever. No, e no ta asina. Bo, si bo prepara bon, bo train hard, bo ta fight easy. Kiko ta forsa di bo chòmber aki? Ku e ta pensa, e ta mescos ku schaken, bo ta pensa stap dilanti. E sumamente tras asina. E ta zorg pa technisch gedeelte, e ta bon prepara, conditie tambe, pero vooral su manera di pensa. E ta. E ta yuda nos Un ku step esei ahead. tambe. Ya, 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 ya. Dus e no ta bringa pa loko. E, e ta sinku stap mas dilanti ku su ontra- kontrinkante. Dus e ta bestudeer su kontrinkante, e ta wak kon pa bringa i ya. Bo sa, e tin dies pelea ganá, segun mi, dies un Segun pelea. mi, ya, ya. E perde nunka, e perde ainda aki na Aruba. No, no, no. I den e peleanan tin algun internashonal tambe. Si, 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 si. si. Nan a hasta tres un fighter di Amerika ku awor ta bringa den UFC. Dus djis pa wak su nivel, no, su, su kaliber. E por bringa ku e topsnan di afó. Arubiano por, si, nos por, nos por. Nos tin e potensial, nos ta mustra otro hende ku nos por. Ora mi a bai bringa na Brazil, ki nan a admira di, di ami, no ami so, nos arubianonan tur ku nos, ku tiki ku nos tin, nos por hasi hopi. Nos, nos ta djis train ku un, un sako i nos ta bai bringa i nos ta gana. Bo sa mi ta kere tambe pelea ku Neta gana e brasilero tambe. El hasi un, el hasi un shock. Ah, Jamaiquino, Jamaiquino, e ultimo, ya. Si. No, no, no. Mi ta hablando aña pasá, dos aña pasá. Furcao, ya. Si, Furcao, Furcao, si. Neta Canela. E pues Furcao ta bon, bon brigadó. Ya, ya, ya. Furcao no ni, ni zomaar iemand om in de bies te nemen mee. No, no. Maar como Neta Canela, e ta hasi, e ta hasi influencia, e ta wòrdu, e ta wòrdu papia rond. Si, si. Mas skucha tambe ku ora bai bringa na Amerika tambe ku nan tin nada mas ku kos bon di bies di dje. I hopi otro fighters tambe, hopi otro fighters di Aruba tambe. Abo hay chance pa bringa na Amerika? Na Amerika? Ami mes? No, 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 pero mi lo ke si. Esei ta mi doel. Esei ta mi ki mi ta richt na dje. Awor mi ke just train, haña bunita record i bai afó. Bai Amerika i bai train i bai bringa nan. Pero su merca ta duro, no? Ja, Merca dat ta Mecca, bo ta bisa. Ja. Merca ta Mecca, Mecca, Mecca di, Hey, pero di deporte aki. Bo n' ta hasi por nada toch, bo ta hasi pa ta best toch. Claro. Y e cuminsa se cabo. Abo ta disi pa ta bay siya. Ami pa ami papia cu motiva bo mil y un biaha, pero e comienzo ta abo. Abo tin cu haciel como Bo mes tin atleta. cu duna. Sigur. Abo tin cu duna hopi tambe, as a matter of fact. E no ta facil. No, ni un No ta tiki. facil. Lo bo conseha muchanan yong pa drenta deporte aki? No, toch wel. Ami si hopi hende tin miedo cu nan yiu ta get hurt of algo asina. No, bo ta train pa preveni di haya injury of haya sla. En nan e ta cuminsa. Pero tin hopi disciplina envolvi tambe, plus e ta hopi gezond. Tur deporte sowieso ta gezond. Ja, e por crece pa siña hopi di dje. E broederschap cu bo ta crea den e deporte ta un apart tambe, un hopi gezond tambe. Televidente, wow. 25 di october, dia 8 di november, dia mi manera cu Stefan Werleman, un di nos prospectonan grandi cu nos tin den mundo di MMA, ta bay bringa Muay Thai, dia 25, kickboxing, dia 8. Weet ken ta traina? Richard Williams. E manera cu ta, ami ta un mago, un genio, pasobra cu 11 bia, 11 pelea, 11 gana, ta bo mes hopi bon den deporte aki, pasobra. E no ta facil, e no ta facil, bo no ta kere bo ta sinta drenta, ey, mi ta mas grandi cu mi ta bati, wel, mi mas chikito ta bati bo di bia den e deporte aki. Bo mes ta bon prepara, fisicamente y mentalmente. Y manera cu explica, Stefan a explica, e ta bringa pensando adelanta cu su contrincante ta haci. Bon idea, kisas nos mester sigui esey tambe. Hermano, Masha danki, no? bien. Masha danki. Sigui, sigui trabou cu bo ta haciendo, pasobra bo mi sa cu no ta facil. No. Ojalá bo yega bay Merca. Ta great pa bo. Masha danki. Thank you. Hey.